Sayan-sayan ngapet sampun. Duwé, nama-nama duwé. Inggih. Rupa-rupané dados suba kelod malu rupa-rupané. Tedung-tedungé makirig, makirig malu kauh pajeng-pajengé. Makirig kauh malu tedung-tedungé. Raris sampun puspa semetoné kangin dumun masandekan dugané. Pajeng-pajengé kauh malu pajengé. Nah, lukusan, panjangé lukusan. Duané nénten pacang nganggé pajeng malih jebos. Sajawaning pudung duwé. Sajawaning pudung duwé. Nah, itu bobor-bobor malih panjang. Betul, malih bobor-bobor. Sané malih panjang, malih luas. Duané kita pacang milih kita pelaku. Pada ulama nayaka, nayaka dulu. Inggih, namo-namo duwé sampun tugel, sampun rauh. Ngranjing saking kangin, nunas saking kangin, nanduk murah, ujungnya ada. Ada, ada. Nah, ujung duwé, ada. Nah, raris sampun pangulengané munggah sampun. Munggah sampun. Nah, sapunika sampun inggih. Ratu Dayuniang dabdaban. Ring pucuk kaja kangin genahang pangulengan duwé, pangulengané. Raris suba linggihan. Betara Lingga sanggé paling sikaja sanggéné. Sanggé pinih kalén. Raris Betara Lingga. Wau Ida Ratu Prana Nabé lepas. Ida Ratu Pradana Ngenyung lepas. Nanak-nanak kekalih andéka sané munggah ring balé pamujané. Nah, raris-raris sampun mangda kapari dabdab. Nah, sapunika antuk titiang matur-atur. Sadakala mangkin nama-nama duwé sampun munggah ring balé pamujané manyantos Ida Ratu Singgih Pranda. Ratu Cokorda sané patut nangan-nangané sapunika. Inggih kadi sapunika atur-atur.